Komérsiu Indústria, abertura serimónia empreendedorizmu foin-sa'e sira ne'ebé ho tema Fueling Growth, Bridging Gaps, Empowering Youth Entrepreneurs for a Diverse and Dynamic Economy. Eventu ne'e organiza husi UNDP, liuhusi projetu Empregu Juventude no Abilidade Empreendedorizmu, KOICA no MCI, realiza iha Hotel Timor, Dili, kuarta-feira loron 4 fulan Dezembru tinan ne'e. Ministru Komérsiu no Indústria, Filipus Nino Pereira hateten, iha eventu ne'e kontinua partilla ideia no matenek ka servisu ne'ebé mak sira halo ona, tantu ki'ik ka boot, para kontinua reforsa ekonomia Timor-Leste. Governante ne'e orgullu tanba liuhusi meius ida-ne'e, mikro, pekena no média empreza sira hahú hakat hodi dezenvolve no promove ekonomia iha rai-laran. Empreendedorizmu ne'ebé mak sai hanesan dalan ida para ita haree katak ida-ne'e bele kontribui másimu ba ita-nia dezenvolvimentu ekonomia iha ita-nia rai. Tanba ita sukat ona ema ida por ida nia kontribuisaun direta ba atividade ekonómika. Tanba buat sira-ne'e hotu ita haree fila fali ba ajenda makroekonomia ita-nia rai. Konseitu anteriór iha Singapura ne'ebá, ba partisipa iha eventu ida importante mós, ba promosaun investimentu, trade and investment, Timor-Leste iha emprezáriu sira iha Singapura, ita lori mós iha setór privadu, i liuliu mak iha mikro, pekenas i médias emprezas sira. Kolega sira uluk maka alumni husi kompetisaun negósiu inovativu. Ohin balu ne'e, iha Vera Jus, iha Serviços Timor, iha Mina Marumbi, ou CCT. Ne'ebé, hatudu sira-nia abilidade, sira-nia matenek, ita ko'alia beibeik kona-ba inovasaun. Agora sira aprezenta tiha ona, sira ho promosaun ida lokál ida mós, mas dalan ida atu loke tan merkadu. Tanba buat sira-ne'e hotu espasu, meius ne'ebé maka governu iha responsabilidade, bele mós dudu iha setór privadu, para bele mós hakat ba oin, ba transformasaun, mudansa ekonomia, la'ós realmente iha setór ne'ebé mós, ba iha parte boot, atividade ekonomia ke dada hotu nia atensaun para bele dezenvolve direta ba ita. Tanba negósiu la'ós ida mak haree iha husi ita-nia matan, maibé mundu globál ezije ona teknolojia inovál. Ne'ebé, eventu sira-ne'e, ita kontinua nafatin partilla, ita hotu nia matenek ka servisu hotu ne'ebé mak ita halo ida por ida nia negósiu mak ita-boot sira halo atu ki'ik ka boot. Ida-ne'e hanesan meiu para kontinua reforsa ita-nia ekonomia. Durante ida-ne'e, ohin husi Ministériu Komérsiu Indústria, hamutuk ho ita-nia ajénsia sira, halo esforsu ida, oinsá maka ita promove espíritu empreendedorizmu. Tanba ita biasa ita-nia joven, matenek, ita haree ba ita-nia dadus estatístika. Hafoin halo abertura ba serimónia refere, Ministru Nino Pereira kontinua ba vizita Feira Empreendedorizmu Foin-sa'e 2024 iha Portu Dili. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.